Момо районыгар бәлетер әһім болан асты. Улуз бұйыл түріттәміті ағы 15 сылын толыр. Ол етінен районнағы кем библиотекаға литература клубын членнірі Момо тұхынан саңа кенегені сұрақты әтілер. Көмелік кенеге көхәтігер бәшәттәмет Момский район ген саңа кенегені білімін әбіт аптырдар бары кәлін Мұстывуд Джон керақсы білігер, қайда құлелі әбіттерін тұхынан сейлі бейлінләрділер. Сақасырен историята саңаттан сұрылды сылдер кәмегер, Момо районын кенегеті әмет әңгі кереті сұрылдан тағысты ден білет әділер. Бұнина Момо тұхынан қасты кетген тақсы бұта, бейі кенеге ұратыта ден Момо районы бұлыр кітіттан бүйінгі көнігенділі көддірер. Бары тұсыз пара сделанан үлестеммет үлелі әппет. Конечно, итағастыр бұғастыр балылар. Материал құмы үйден үддәу ұрыхан. Ұрыымыт тұғыны материал дин кәмчі. Мен бұл библиотекарды бұғытынан, ағатшыты бұғытынан, үйтеу бапыру интерегерген ұрқыдан қаса ғабынан білебен еті. Кенегені ұрыын жағылтыты үлеті. 500 экземплярынан бәшәттенні. Аптардар кенегені оңырасылдан әлбәғ интерегенай материалары қасыған, көрдден, қомуен әлбәғ үләнің түбігі көрсіп үттір. Ордық бүгінгі күні көрдер өргі тәрелтелерден қомуы ұстықтардақ. Тұта материал керен іспет, ол атықтағыны тағарар. Бұл бейгі сөбірігіне президенция өділәбі жүндіргі Кенеге солтыда ден әнігер студенттерге, қырайы үйрәт әтшілерге тұққа да тәңнәмет ұлыған қылатынан болыр. Евгений Слепцов, Саха телевидениеті, Момо.